Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opnan. Hari ini kita akan menuju ke makam seorang tokoh legendaris penyusun adat Minangkabau. Beliau adalah penyusun sistem selaras Bodi Caniago. Sistem selaras Bodi Caniago adalah salah satu sistem adat Minangkabau yang bertumpu pada musyawarah dan mufakat. Sistem adat ini berlaku di hampir seluruh wilayah Minangkabau, Kabupaten Kerinci hingga ke Negeri Sembilan. Kita sudah sama-sama mengetahui, terutama masyarakat Minang, yang menyusun sistem keselarasan ini adalah Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Beliau adalah adik seibu dari Datuak Katumanggungan, yaitu Puti Indo Jalito, dan ayah beliau seorang cendekiawan alim ilmu yang bergelarkan Datuak Cati Bilang Pandai. Untuk itu, dengan tidak melupakan sejarah, kita akan mengunjungi makam beliau yang terletak di Bukit Munggu Tanah, Nagari Salayo, Kabupaten Solok. Datuak Parpatiah Nan Sabatang dianggap sebagai tokoh yang banyak berjasa bagi anak Nagari Salayo, khususnya di bidang pertanian. Datuak Parpatiah Nan Sabatang banyak menghabiskan masa tuanya di Nagari Salayo. Tidak diketahui secara pasti kapan tepatnya beliau meninggal. Berdasarkan cerita legenda adat lama, masyarakat meyakini Datuak Parpatiah Nan Sabatang hidup pada tahun 4 Masehi. Para peneliti sejarah telah menyepakati bahwa makam Datuak Parpatiah Nan Sabatang berada di Munggu Tanah, Nagari Salayo, Kabupaten Solok. Nah, nawan, di Bukit Munggu Tanah, tepatnya di makam Datuak Parpatiah Nan Sabatang ini, banyak terjadi cerita-cerita menarik dan kisah-kisah mistis yang dialami oleh masyarakat setempat. Menurut cerita orang tua di Salayo, bila ada hal-hal gawat yang akan terjadi, makam di Bukit Munggu Tanah ini akan bergetar keras dan diiringi oleh suara petir yang menggelegar. Getaran ini terjadi berkali-kali dan terjadi selama beberapa hari dalam waktu siang dan malam sampai musibah tersebut terjadi. Seperti ketika akan terjadi musibah gempa bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Opnan. Hari ini kita telah berada di sebuah makam, di mana makam ini telah menjadi cagar budaya. Tempat ini adalah makam seorang tokoh yang berpengaruh di Minangkabau. Beliau adalah seorang tokoh penting yang membentuk sistem keselarasan Bodi Caniago yang berfungsi untuk menentang sistem pemerintahan otoriter yang dibentuk oleh saudaranya sendiri. Nah, nawan, untuk informasi lebih lanjut, silakan nonton video ini sampai habis. Kecek inyo siko tadi. Bisa lah inyo mangecek. Iyo. Kan inyo mangecek dah. Iyo. Pakik-pakik inyo. Nyo. Ampun, ampun, ampun. Kecek inyo mah. Inyo minta ampun, inyo pilih talingo dah. Ah, mau datang lah nan si Tuk Mangguang lai gak teh sinan nah. Basuaro di ateh awang-awang suaro tu ah. Tagak bulu kuduak den je. Suaro tu urang mamaki atau ngecek? Nyo ariak, bunyi suaro awak mangecek kini ko ha. Inyo muteh awang. Tu nyo ariak. Ah, tu, kamari lah, kecek inyo. Ko den agiah aia putiah ai. Basi lodong nyo siko. Mantak-antak ampun. Nan urang nan duduak di ujuang tadi tu. Nan duduak siko tadi. Aia kan sinan lah. Iyo. Nyo duduak siko. Nyo duduak siko. Basi lodong. Iyo mantak-antak ampun. Ah, tu jambak masak talingonyo. Bakolah kanai ituan. Dikecek kan jadi apo mah? Ndak makan dek ka, den ndak. Iyo, ah. Bako bisanyo tibo nyo kok sirah talingonyo. Minta tak ampun gitu, ampun, ampun. Bako gitu. Kan masih heran lah. Iyo, ah. Ndak lamo 3 hari nyo ulang lah dari. Inyo bawo den. Tu takuik den. Ba apo nyo, Pak? Ha? Takuik den, nyo apo dikubur, tak ampun lah lai. Lataknyo di pasaruakan situ den lah. Iyo. Itu, den sabuik, atau cito-cito lala-lala model mah. Ha, nyo tagak di pinggang. Ndak tagak duduak. Ago nyo baco nantu den. Jadi, den di lua, di lua pagarang ini, den nyo di dalam. Den di lua. Nyo ariak, den kanai nyo ariak, den geger den. Namo bariak gadang suaronyo. Urang ndak ado doh. Urang ndak ado doh, teh awang-awang suaro tu. Gadang suaronyo. Jadi lah, nyo ariak den. Jadi nyo bacucong dia ka den. Jadi nyambuik-nyambuik cucong tu, masuak ka dalam ni. Nyo ndak bagai dai. Suruah apak masuak dalam. Iyo, masuak ka dalam. Kan duduak ka mayat, ndak ado ka mayat. Masuak ka dalam. Jadi, nyo mangecek cak lai di sinan. Anak iyo cucu, cucu. Den dalimo nak iyo ni. Kecek den dalimo ni mintak tu nak iyo dah. Oh, dalimo ado dalam bisa. Oh.